Je vais vous chanter une chanson estimée et aimée par tout le monde. Bon, on est à Saint-Denis, 11 boulevard Ornano, 93 200. Métro 13, Carrefour Pleyel. Da Karim, akken tanemmirt. Hada Karim i ɣ-d-iɛerḍen s axxam-is. Akken ini kulci mebruk. Yeɛni, ncallah ad trebḥeḍ akken qqaren. Yerbeḥ wul-ik déjà, s ṣṣbeḥ ɣef wudem-ik. Tanemmirt ɣef seksu-agi. Tanemmirt ɣef l'ambiance-agi tjemɛeḍ-aneɣ-d akk ass-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ a Dda Mexluf i d-yusan ɣur-neɣ. Ça fait plaisir. Ẓriɣ leḥmala i k-ḥemmleɣ. Meqqrit, mbarek fik. Tanemmirt. Axxam-ayi d axxam-ik, as-d lweqt i k-iɛǧeb. Merḥba yes-k. Amek i tsemmaḍ i restaurant-agi neɣ ara tefkeḍ isem? Ukuskus. Ukuskus, voilà. 11 boulevard Ornano. 11 boulevard Ornano, axir Carrefour Play, voilà. 200. 93 200, ur neqqar azul fell-, mazal seksu neɣ ifuk? Mazal seksu, mazal. Win yebɣan ad yas ad yečč seksu. Ah, si Manu, voilà. Baṭel. I wudem n Rebbi. I wudem n Rebbi. Illa Rebbi ad. Tanemmirt a Dda Mexluf. Saḥit a Dda Karim, tanemmirt. Voilà, qima d-hna, ya. Hadi tanemmirt-nwen. Akka cwiya, balak ad nfilmi. Ha? Yunes Budawed, Yunes Budawed. Dda Yunes. Donc, voilà, cnina Dda Yunes. Akka cwiya, balak ad d-yuɣal Lwennas, Ḥasan, akk ad nfilmi daɣen ciṭṭaḥ. Akka cwiya. Oh, voilà, wid i k-iqerben, dagi s anda ad d-asen, yeɛni, a si Manu-nwen. Ay amɣar n Ɛḍima. Iṭṭayam mikmik? I Ḥemza iṭṭayam? I Zizi Lḥusin iṭṭayam? Iṭṭayam ara Zizi Lḥusin. Jamais, jamais, jamais. Ay amɣar. Ay amɣar. Ay amɣar. Dda Yunes dagi, bien sûr. Dda Yunes, akken ini tanemmirt. Toujours, toujours 20 ans, toujours 20 ans. Ah, ttsellimen akk fell-ak. Voilà, mi usan ara, c'est-à-dire, c'est des gens, c'est spontanément, yak, voilà. C'est pas une soirée meḥsub organisée. Di waɛda, win ufan, win ibɣan ad d-icnu, ad d-icnu, a si ama-ines. Tanemmirt a Dda Yunes. Mazal aswara, arwaḥ ad teččem seksu axir di Saint-Denis, ligne 13. Carrefour Pleyel, neɣ 11 boulevard Ornano, 93 200. S ṭunubil aql-aken bien yakk. Voilà, mazal seksu yernu royal akk, couscous royal. Naḍima a Dda Yunes. Naḍima a Dda Yunes. Aya akka cwiya.